Pithai ni, August 19. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mangmuhna a lian 4, a neu 1 pan 4, a neu 6 pan 11. Tua a tupa in jasper le carnelian suang manpha tawh a kibang ci le mel nei a, kumpi tokhom kimkotah sakhi tuihup khat omin, emerald suang manpha tawh kibang ci mel nei hi. Mangmuhna a lian 4, a neu 3. Pasian vangliatna a hem. Australia a manzaih siam Christian Spencer in Brazil gama Itatiaia National Park ah man a zaih pen kum 20 val khin hi. Tua a manzaihte namtuamna khatah hummingbird kici vasate i kha a kizalte a kapkha nivangtang pen a manzaih kha thei hi. Tua vasate pen nivangtang le ama camera kikalah a len uh ciangin tua a khate in ah sakhi tuihup dan ci mel namkim piangsak hi. Tua a kipan manzaih dangte in vasa dangte tungah zong tua danin manzaih kha thei uh hi. Hih vasa khate pana sakhi tuihup ci mel muhkhak pen Pasian in a piansaknate sungah a koih van manpha kiselte etsakna nam khat ahi hi. Tua dan hoihna le pisuahna in bang hong enkaksak thei hiam cihleh, ei thu umte in ah Jesu a kumpi tokhom tungah a tut pen muhkhak nopna piangsak hi. Mangmuhna 4na ah John in vantung kumpi tokhom a muh ciangin lamdang sa hi. Tokhom tunga tu Khrist kimkotah sakhi tuihup khat omin, emerald suang manpha tawh kibang ci mel nei ci hi. Sawltakpa tunga kilak Pasian vantang pen mihing kammal in cin zo lo hi. Pasian piansaknate sunga van manpha kiselte i muhkhakna hangin vantungah ei a ding a tamzaw om lai cih lamet kawmin tuate khatta hangin lungdam ko ni. Tua munah hong piangsakpa bia-in amah i phat den ding hi. Minphatna, pahtawina le vangliatna a sang dingin na kilawm hi. Kote Topa le Pasian, na khempeuh na piangsak a, nangma deih bangin na khempeuh omin na khempeuh kipiangsak hi. Pasian piansaknate sungah a dang a kisel van gil na mu ngei hia? Tua piansaknate zangin Jesu kiangah midangte bangci tunpih ding na hiam? Kong it Pasian, na vangliatna hong kilangsak piansaknate sunga kisel van gilte hangin ka lungdam. Amen.